Juhemu. Ewa hama nde namna watukufu ramwambiani ya ukaya si wandru wahe Appel de Paris. Karidja laha hurudi, izo rimwambiani ya ukaya si ridjitoleya. Ridjitoleya heze nvu, ridjitoleya ho wakati, ridjitoleya heze mali, ridjitoleya heze fikira, ridjitoleya heze roho. Ukaya iyo nde ila aya Mwenyezi Mungu yarambia harumwa Qur'ani baada أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Epvo nge heze taratibu izo, hasibabu yahe aya iyo, sisi wandru wahe Appel de Paris ramba ngarandzao daula ya haki, ngarirumiao hukaya Mwenyezi Mungu hamba ridjitoleye heze mali zahatru, neze nafsi za mwo zahatru, eka hakika ngaritsahao riparise ye biashara eya kweli. هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. Entsi mwambieni ye biashara ikao, eka muifanya, ngedjo humpvuani ne lebaya lahangu mimi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wo Mwenyezi Mungu waende yaruzisa le suala. هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. Entsi mwambieni ye biashara ikao mweifanya, ngedjo humpvuani ne lebaya la Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bahi hamba hindrini, تجاهدون في سبيل الله. Na mwende mwawane harumwa ye ndzia ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala, izo ndizo sisi Appel de Paris rifanyao. Ngariwanao harumwa ye ndzia ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. بأموالكم, heze mali zahanyu, وأنفسكم, neze nafsi za mwo zahanyu. Epvo nge izo ndizo rifanyao ngamonao, ritowa ze fidiya ya heze nafsi za mwo zahatru, ritowa neze mali zahatru, ili ridje rihule ye mbepvo ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala, haukaya sisi ridjikubalia uka si maisilamu, hunu ripviri ndziani, sha iho rendao uhambwa akhira, iho ndo utsona mwiso, apvo nge iho ndiho sisi, wahe Appel de Paris ritumao, nyi wandru mdungo uriona la République, si wandru ridungo uka la République, ye ndzia ritumao, ngaritumao ye mbepvo. Iyo ndiyo sisi ritsahao, ngaritsahao ze mali zahatru rizitowe fidiya, neze roho zahatru rizitowe fidiya, hasibabu ya ukaya Allahu Subhanahu wa Ta'ala, maudu yadjende yarulize ye mbepvo. Iyo nde mana radjitolea, ramba ngasi tayari. Ya bahi kwa ngaridjoka hulwa wo usiku wa leo inu rife. Bahi kwa ye Mfarantsa ngudjoka udja yaritria harumwa ze avion, yariredjeze. Sha ngasi tayari, sha karina ubulia Azali yadje yaswali harumwa wo msihiri wa Wakomori, mana unu usa ukazwa lele dzina laho msihiri wa Wakomori ulo Paris, uhambwa ndo msihiri wala Courneuve, 92120. Albert, Alfred Mise. Wo ndo msihiri wa Wakomori, nyi mtso udjua. Unu ndo msihiri wa Wakomori. Yapvo sisi Wakomori rilo Farantsa, rilo Paris, karina uparo kana ezitswa zahatru pvontsi ngodju, halafu rione Azali yadje yaswaliye harumwa wo msihiri wahatru. Epvo nge heze taratibu izo ngarimparao ninyi mlo Komori, mfanye hama ndasi, pvo mtsodjo so pareni, ena mtsoenda harumwa emidji yahatru mumzie, yatsidje hado swali harumwa emisihiri yahatru. Eze ndrongoo izo nyangu, bo watukufu. Kafiri hama ndilo, hama nde namna wazade wanu wazambao. Eze ndrongoo izo nyangu. Ze ndrongoo izo nyangu bo Wakomori. Epvanu ze ndrongoo zilo yapvo, zilo ndziro yapvo indi. Hotsoenda mfanye hama ndasi, mwende mwahime pvo mwango djumwa pvo msihiri. Eka hendo dja yapvo mumre horiho. Hama nde namna rafanya pvanu. Sisi karidja bala bunduki djeri mreme, mbana karitsina bunduki. Karidja bala marto djeri mreme. Karidja bala shononde djeri mtsindze. No, ritsodja pvanu djeri rumie le djila hatru rimre horiho. Basi, un point trait. Karitsina ndrongoo zindru djina za ufanya. Yapvo izo nde za ladhimu pvanyu mfanye, bo Wakomori, mtsitsodja mtsodo rambia yokaya. Epvanu ngamtsaho risoma pvareni rende raulawa. Epvanu ngamtsaho, kamdjambwa msema pvareni, na mtsomzia yatsidjo midjini hatru. Endrongoo iyo nyangu. Yatsidja harumwa emisihiri yahatru rawaha. Pvoko iyo si nde rawaha. Ha? Tsi bahi yadja do mtrendeyani ye mswalizani. Na nyi mwono ze roho yazitowa. Zontsi pia. Ya ukaya pvo mndru hama ndo wo katsi Isilamu. Mndru ufanyo madhambi ya kikafiri. Yapvo wo tsi Isilamu. Kwezi bo watukufu. Epvo nge, utsaha rifanye mna video woyi. Nimwoneseni, ka wala wadzadze, waheshe djihadi, wadunga uka Place de la République, tsa wanu wahisa wawaswili harumwa wo msihiri wa la Courneuve. Tsa wanu wahisa wawaswili harumwa wo msihiri wa la Courneuve. Epvo nge tsi hali yapvo, ngaridjo hwenda na hukupe, mana yapvo ngaridjo ndjio msihirini, hauka yeshe ile rasha uswali, tsi hali yapvo ngashidjo hudja, sha ntsuka utsaha nimwoneseni ya ukaya, hakika, owazade ngwao pvanu, wahisa wawaswili ngwalindao owananyao, na nasi pvatsu rihisa ngasi pvanu, ngarilindao owananyasi, insha Allah. Yeka Azali hadja, ngasi pvanu, yeka kadjadja, ngasi pvanu. Alimuhimu rirumia zila zahe mzungu yarambia, yamba ukaya, kayiri ho mndru ziya wo uwade utsidje, rahana ho mndru rantsi udje, nge mndru yadje yambe nguzihiro. Voilà. Kayiri ho mndru ziya. wo wade utsidje, rahana mdru hobulia udje, nge mdru yadje ya uzihire. Voilà. Nde mzungu hamba hindrini, mieux vaut prévenir que guérir. Epvo nge izo ndizo rafanya pvanu, ngarizia wo wade utsidje, sha ritsi ubulie udja, nge wakati ula ridjo amba ukaya, pvanu apvaha ngarifanyao, ili rihundre le dalao. La, tsidja. Ngamwishiyao. Ngapvo na farini, ilo mkobani hunu. Mashallah. Halafu ridje ribihanye, bihanye. Rimholele. Rimpishe wo omelette ngamwishiyao. Hari mdru kadjufanyao omelette raha mdru yadja pasuwe madjwayi. Epvo nge ngamwishiyao ya ukaya, madjwayi yabaliwa, ngadjo upasulwa ili wandru wadjuwe wafanye ye omelette. Epvo nge kwezi watukufu hama nde namna ramwambiani, ritsuka utsaha rimwoneseni ya ukaya, ila tsi bwabwabwa ya bure, ridungo huifanya Place de la République, sha tsasi, ritrende, kasi wa ufumwa, ngaridjo ufumwa, eka wa hupvahizwa harumwa ye avion riredjeziwa, ngasi tayari, eka wa hupvehwa harumwa ze gendarmerie za Farantsa rende ratowe ze lamanda, ngasi tayari, karitsina hata mba problème itsoka yontsi, ya ukaya rimwambiani ya ukaya ridjitoleya ze nafsi, ridjitoleya neze mali zahatru. Yapvo ridjuwa ya ukaya eka manif, hama nde iramba ngariifanyao, pvwatsina ukaya rinikilwa autorisation, ngarirambuwao ya ukaya, yapvo ngaridjo remwa lamanda, na pvo lamanda iyo yo utolwa ha mapesa, iyo nde ila huwana heze mali zahatru. Eka ridja rende rifungwa, yapvo riwana hezi ungo zahatru. Epvo nge heze taratibu izo, rikahandza rimwoneseni ya ukaya, eka ramba si hurenda, eka ramba si hurenda. Epvo nge watukufu, ngaridjo henda na hukaizizia pvanu, hau rilindie pvapvi, ya ukaya, ngamono hama ngapvo wazade tsawala wadjao, watso hudja wahe mbapvi harumwa ye video yahatru inu. Hamfikiri. Wala isha hata mfikiri. Sha pvo katsumonani. Katsumonani. Tsola hule. Ala ndaye. Ala nguritsa. Ala, mdzadze Baraka atsoyi wahisa ya waswili pvahe. Hama nde namna ramwambiani yapvo wandru ngwao mondziani. Wandru ngwao mondziani, ngwadjao mbapvi ha mbapvi. Kaya rimwambiani ya ukaya karidjalaha hurudi. Pvanu sisi karidjalaha hurudi. Sisi wandru wa hudo shangaziwa. Bayi kwande zila rahamba ukaya, eba pvanu enge rika Komori ridjo zifanya, sha ngamhisi ya ukaya, eba pvo riona uritso uria, hudhulumu e maesha hatru, ya ukaya maesha mbahindrwa hula, maesha riyali, no tsasi ridjitoleya, ridjitoleya ya ukaya ngasi tayari. Ngasi tayari ritolwa harumwa ze hazi, ngasi tayari rirumie mbapvi ikao ndiyo sisi rilo nayo, no ili riwane, ritowe ze lamanda, ritowe izo zontsi pia, no ili riwane ne mbwana inu. Iyo nde mana ramwambiani ya ukaya, pvanu sisi karidjalaha huredjei dingoni, karidjalaha huredjei dingoni, na nyi ngamdjuwao, ngamonao, Ustadhi Fakhardin, Ustadhi Fakhardin tsoyi haisa hawaswili, hama nde namna ramwambiani ka inu miadi, inu miadi rairenga hosoni mwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Hosoni mwa fundi Faridoni tsoyi ha. Mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah, mashallah. Ngamonao wadzadze wenye mbwana inu, tsa wanu wahisa wadjitayarisha, wahisa wawaswili. Alaikum salam wa rahma. Alaikum salam wa rahma. Wenge, rika utsaha rimwoneseni ya ukaya, si rehamba, si urenda. Sisi eka ramba, si urenda. Wenge, anshiruna, swabiruna, yaghlibuna miataini. E dimanche, ewa ngamwishiyao. E mbidi yahe manifestation yahe dimanche, ngarifanyao leo, e mbidi ridje rifanye ye dimanche. Anshiruna, swabiruna, yaghlibuna miataini. Anshiruna, swabiruna, yaghlibuna miataini. Ewe nge heze taratibu izo, ngariombao, insha Allahu taala, ike sisi wandru, wasi ushinda rihokowe yentsi, Mwenyezi Mungu yariwaswilishe ili entsi hatru inu riwokowe, ohandza he Rabbal Alamin. Sawa, no wanawashe, waisa, ngwasongo hudhuria. Ngono, shaya atsanu wandru watsoshelo walo Komori, neze ndrongoo za ule mwana, ne mwananyasi Fatima. Bahi wandru wadja dopvira hari Mdjwayi, ye mwana ze sura hamangi hamashita. Hamashita hela aliyo. Ha? Badi nga wandru asubuti. Kwatsona ha kwatsu fikiri za ndrongo zundru wa Komori. Ha? Sha wado amba karinadje. Ewe mfaume walo. Mfaume nge udzihoni. Ha? Wano adjuha mwawo. Alhamdulillah. Wafurwani. Ngoro pvanu ntsitoze badji zangu zo hazi ntsi hantsi. Pvameshele kari pula wa magora. Ngamba bino yifanya hazi rwazi. Kwa mi mkaidi orengwa nenda nefungwa. Ngamona wanadamu pia haina mndru arantsi hazi yahe. Haina mndru hasa haituruku, risari zituruku, ze hazi izo, risari zituruku. Ramba ngasi tayari, rirengwa, rende rafungwa, rirentsi ze bafitsi ya batani yahe ze hazi izo, au kaya ngaridjuwao, isho raroshea, riroshea yentsi yahatru, yapvo eka karina udjuwa rambe kaya riroshea yentsi yahatru, halafu ridje ribakishe, ribuliye msadjadja hama nda unu udofayinishiha. Nepvo nge heze taratibu izo. Wazadorongoka. Mdobi makoshi ya roja pvanu. Makoshi hula ndo hula ngari mwazao. Ha? Karidja pvahaya wala. Heliyo. Kabiri yake, wewe. Aburidja. Na, ata sandale. Ehe, na wendji, na wendji, na wendji. Pvanu, wandru wadjuhamo, wandru walo Komori, wandru walo wafanya hazi, wakentsi wado tsamna riali lo Komori, wanu wadjuhamo, sha kwatsina wo wafu. Sababu na mdjongo ndo nisi maulu. Au kaba no maulu nga wadjoko ka marché Marseille. Ngapvo ne ndo bangu djo ngudjo nale mwaliya. Maulu ngapvo marché Marseille. Sari udhuriya pvanu bo Yusuf, ngarinda wono wasaya, kanga wadja wasaya. Insha Allah. Imo djali rimparise pvanu. Nguna djaili yeo suku ya leo inu yadje pvanu. Ridje rimonese. Nguna djaili yadje, ridje rimonese. Yewa, marahaba mendji ngasi pvanu. Ewa. Ne muhu watuli. Haringe pvanu, nguri wono, ama nguri wono, ama mtrume ya lidunga. Marahaba mendji bo maseri, marahaba mendji. Wonge yo kanisa. Bahi, bahi, ngasi pvanu, ngasi pvanu. Kabanisa ngenda. Ngasi pvanu. Kudjo djuwa kapvo yo ngiye direct. Yapvo, yapvo wanadamu. Hari lidungu, lefu mtrume yadunga. Marahaba mendji. Marahaba mendji, marahaba mendji, wadzadze hatru watukufu, wandrushe hatru watukufu, mlo malahoni, mri encourageo. Ewa, sha mtsohuri décourager djo wasaya walo Komori watsungo ndo amba ukaya, narizie, narizie, no ridjo djo henda Komori. Subhanallah. Mnyezi Mngu namhafadhwini bo wandru zatru mlo Komori. Au kaya hakika ya Mnyezi Mngu, karitsumwelewani, karitsuelewa ye filosofia yahanyu, karitsuelewa ye ankili yahanyu, karitsuelewa ze taratibu zahanyu. Ya ukaya mdo rambia, ya ukaya rizie, no ridjwa hudja Komori. Subhanallah. Ha? Subhanallah. Subhanallah. Mnyezi Mngu namhauliyeni ba, hakika ya Mnyezi Mngu nganyi taabani, nganyi taabani. Apvo nge na mdjwamba ukaya, namzie mdje zanyu. Mdje mbaki bahi. Eka mwamba ukaya namzie mdje zanyu. Oui, ngaridjo kubali rizie ridje zatru. Ridje ribakishe ndasi na nyi rife. Sha eka mrambia ya ukaya rizie no ridjo djwa hudja. She. Nyimba hiyo. Ola mwidzi, ya ibaze voti ridja. Bova. Ridja, sasi. Ridja, eka wana kojani kwa na robo 10, ridja. Ridja ba unde mapesa hatru ridje ribweshe sontsi. Ba unde mapesa hatru sontsi na ridje ribweshe rirenge. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bahi wala wale bwana enero na wadje ranyise ba izo mali zahatru zontsi, ridje ranyise rile, sontsi na ridje ranyise rile. Izo mali zahatru. Besho ridja wailisha ridja mdzima dja kume. Na baba dja. Eza habari ngodjo kaundenda. Eza habari. Msura Mungu. Ha? Apvo reno wazungu wa Farantsa, tsona hadja na kutsudja muhindini, etsamba, ndo wanikwa we mapesa, uno wadje wadola wanu. Wanikwa mapesa. C'est là, izo nde ze kweli, izo nde ze kweli. Izo nde ze kweli. Wanikwa mapesa, no wadje wanikwa mapesa wahula, no wadje ware kwatsona, ezo ndo Komori kwatsona wana wahula, kwatsona haya. Kwatsona mwanamshe Mkomori ya hima ya wani, ya Komori yende ndarengwa ya fungwa bure. Ha? Na uneza hadjimba yende ya buhezi passeport. Bahi mbeza madzi wado djana ngwa mreseveo. Mbeza madzi djana ngwa mreseveo ngudjuo. Ha? Kwatsona zundru ya Komori, kwatsona zi wana, utike wafu, wacha, mfome wando, na mfome madzivoni. Ah oui. Ah non, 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 karina mba nafasi. Ah, karitsola Komori. Angalia za Fatima Jame mwenye Komori, enele ya Bahi, bure, bure, ha basi. Hadjimba ya bwe, ke zinyama, zinyama harimwa mresevewo. Na wadje ba ngaridjo wonesa usiku wa leo, ngaridjo wonesa. Ye muida wo sha tinde. Tinde, Azali, ouais, exactement. Exactement. Mndru mdzima kadjo rishinda, sha pvanu warishinda wandru wananyasi wamwimiliyao. Ono. Wandru wananyasi wamwimiliyao. Swali na sina ye. Ahe, kama Muhammad Hussein usiku ila hadja pvanu, hau mndru kadjolwa pvanu, bahile ngaridjo wa pvanu. Ngaridjo wolila pvanu leo. Ehe. Parce que harambia ukaya, na mdje, na mdje, mdje mtoweze hamu. Hamu. Rikaudja ritoweze hamu. Kaudja ritoweze hamu. Na wadje, na wadje, na wadje, basi karituwara. Landa hu, landa hu, landa hu. Yego mdahu. Eka mathalan, shonde sha Mrehani. Ndeza Azali, oui. Zande sha Mrehani hunu, oui. Sha tsi ndeza hele tanga hau. Kadja zidjo kaba fumu, sikadja zidjo. Hishiliya. Oui. Abo nge abo na lazi. Akawoyaji. Ndidao. Eba jeba ke ake. Sha pvanu si. Sha nyi nde mwamreseve, nyi nde mwamwambe yadje. Kushia. Mbabe, sha nyi nde mwamwambe yadje. Kushia. Kushia, kushia. Eme tini ya dahu. Mshe, daza, yego, bala wendji wole swala. Emu djo kabo, wodjo kabla trangi ya bure. Parce que Azali wakati. Ah, bon, bon, bon. Mshe, bata, ema kala, ema kala, osisi mtu ambiwa. E sirikali ya hunu, idjo ambiwa, ya hunu mdjini, kadhalika, wa barabara, parani, maku. Bo mbaba Kairi wendo msirini wende waswali, wende waswali ye maiti. Kairi wende waswali ye maiti utawe. Baya utsodjo lishinda. Ari, ridaza, ridaza leki. Enda swali urentsi mkabao. Leo, adjo swali adhuhuri. Rishi ya mkabao. Sha ka hadja ngadjo swali na sina yeye. Ridaza, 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 rishi ya mkabao. Yakana hudja. Ze menaces, ze barua, ne ze hindri zila pia, zikana hudja. Narilinde fahari ya djo rikera saima pia. Sisi ngamdjoenda sha pvala raha. Kahelera uswali kedjadja. Basi ngadjo swali adhuhuri. Au ka hadja. Sisi ngamdjodjuwa udunga, mdjodjuwa udunga, eka nganyamba pvanu pva uhala emiswala mswaliye, ngamdjodjuwa udunga. Bon, yapvo watukufu ngaridjo ukaizizia pvanu ukaya ngapvo swala ya maiti, ya lazimu ifanyishihe, ngapvo ngaritsengeleyao ho msirini rende raswaliye ye maiti, nge wakati ula wandru wadje waswaliye djumwa, nge ritsoka utsaha rimoneseni ya ukaya ila miadi ikao ndiyo rairenga, ya ukaya ngaridjo waswili pvanu, eka Azali hadja rimrele kiyo, eka kadjadja izo ndizo radjo handza yatsido hudja harumwa emisiri yahatru, yedja yeriminyilia ze swala. Yao nde mahutadjio yahatru ndayo, ndo usihu mzia yatsidje, hado ndjia harumwa emisiri yahatru, au harumwa ze madjilisi zahatru, izo ndizo radjo handza yado zilwa, harumwa ndrongoo hama ndizo yatsido zikaya. Onesha pvanu tsi question ya ukaya ngarimwao, mana si karitsina bunduki za humrema, sha ndo ukaya rimzie, yatsidje harumwa emisiri yahatru hariswaliza, rimzie yatsidje harumwa ze mashuhuli zahatru, izo ndizo sisi ridjo ushinda rifanye. Epvo nge watukufu, ngaridjo enda na hukaizizia pvanu, haina zidjo udjihiri ho usoni renda wo iho, ngaridjo rudi tsena riheye harumwa ze réseaux sociaux, rimwambieni, insha Allah, rimwambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.